I think we are live. Yeah, we are live. Salam alaikum, Azizan. Thank you for being part of the second lesson of Complexities of DNA with me, Asma Popal, and Mr. Masood Sahak. تشکر. به نام یاد خدا دوستای عزیز شما را خوش آمدید میگیم در قسمت دوم برنامه ما، قسمی که برای شمایان وعده داده بودیم. این یک برنامه خود را آغاز کردیم. برنامه اول ما در ارتباط و مغلق بودن دینی بود که دوشیزه اسما پوپل بر ما معلومات علمی و کدری خود را در میان گذاشت. تشکری میکنیم و ایشان را یک بار دیگر در برنامه ما مهمان کردیم که با ما همکار است و میخواهد که معلومات علمی خود را با شما به اشتراک بگذاره. پس ایشان را خوش آمدید میگیم، حرفای خود را خواهند داشت برای شما. بعد از او با برنامه خود آغاز میکنیم. پس لطفا این ویدیو را تا که شما میتونید شریک بسازید که همه دوستا خبر شوند. تشکر. Yeah, as we promised, we'll continue the show about DNA. The first episode we talked about, what is a cell, the history of it, the different types, and then we went into more specifics about the different parts of a cell, as well as the sequence. And then today we will talk more in depth about the questions people had last time about the origins and theories of how cells started or how life started. And then hopefully we can move on to mutations if we have time later on. خب دوستای عزیز، قسمی که بر شمایان مبرهن است، در برنامه قبلی ما درباره DNA و درباره سیکونس های DNA بر شما معلومات دادیم و میخوایم امروز یک قدم پیشتر در ارتباط معلومات بدیم. قسمی که شما شاهد برنامه اولی ما بودین، در برنامه اولی ما بسیار از معلومات بنیادی و اساسی بر شما شروع کردیم. مثلا درباره ویروس ها، درباره باکتریا و همچنان درباره خود دینه، درباره تاریخچه دینه و همچنان درباره سلول یا حجره و تمام اجزای حجره یکی بر شما معرفی کردیم وظایف آنها را. و اینک در برنامه امروزی که درباره مغلق بودن دینه انسان می باشد بر شما معلومات را پیشکش میکنیم و همچنان درباره از که آغاز حیات چه قسم بودن و کدام تیوری های را ما در ارتباط داریم با شما شریک خواهیم کرد. و اسما پوپل معلومات ارائه میکنم و ما در حد توان خود به زبان دری بر شما ترجمه میکنم. تشکر. و همچنان ما با میخواهیم به سوالایی که شما در برنامه قبلی داشتین او را هم به اشتراک بگذاریم و پاسخگوی سوالات شما باشیم که بر شما هم وقت داده میشه انشاءالله. We can start. Yeah, so, life on Earth has, been the biggest mystery for scientists all around the world. They've been able to track that, the Earth is about 3 billion years old and is continuously evolving from the smallest of microbes to more complex organisms like trees or human beings. But, there's still that concept of, how did everything start? And I think the important thing about understanding science is that it's about understanding the steps to creation or the steps of, how we are connected and how things are discovered. But that doesn't always mean that it's the complete answer to everything. It's just the mechanism or the process of learning how things can come together and how everything is connected. خب دوستای عزیز، ما قبلا بر شما معلومات دادیم و امروز ما میخوایم این موضوع را هم بر شما تشریح کنیم. قسمی که ساینس یک پروسه را بر ما تشریح میکنه، اما با وجود از این همی بزرگترین مستری یا معمای زندگی است برای تمام ساینسدانا، برای تمام انسانا که آغاز حیات چه قسم بوده. غیر تا بال قادر نشده کس به شکل قبول شده آن تشریح کنه، چون خود از این بزرگترین معما است برای تمام ساینسدانان و این تنها برای ما معلوماتی که است برای ما تشریح میکنه
که چه قسم اگر باشه شاید این قسم باشه اونمو مرحله زیده برای ما چی میکنه تحت ساینس برای ما تشریح میکنه. اما این تا هنوز هم معماست برای ساینسدانا که چه قسم یک اگر بوده مثلا یک حیوان وحید الحجروی بوده بازی هم تو به شاخه‌ها تقسیم میشه چی میشه. این معلوماتی است که ما به او ضرورت داریم و انشالله او را هم بر شما ارائه میکنیم. این معلوماتی بود که ما در برنامه اول خود بر شما گفتیم، اما حال سرم بنیادی ترین بحث از این که چه قسم حیات آغاز گردید یا how life originated درباره از او و نظریات مختلف بر شما تشریح میکنیم. So we'll start with one of the older theories that isn't as widely followed because it has a lot of mistakes, or it doesn't have as much proof that would be valid. So the concept of electricity or electrical spark, such as from lightning, could be one of the reasons why life was created. And that's because of the fact that amino acids and sugars, which are part of our DNA system, can be created from the atmosphere, from water, methane, ammonia, hydrogen. And this was found using the famous experiment Miller-Urey, which was in 1953. Basically, lightning would have been able to allow building blocks of life to come together and to make more complex molecules that later on could become a cell. But when we look at the past history of different types of the atmosphere change within the Earth, a long time ago, there wasn't enough hydrogen within the Earth or the atmosphere in order to be able to create the hydrogen bonding we need between molecules to create a cell. So it looks like that theory might not be as great. Instead, we moved on to volcanoes or clay, which I'll talk about next. خب برای ما یک خاطره بسیار جالب را هم به یاد آورد زمانی که تیوری را شروع کرد. در یکی از بزرگترین برنامه علمی که دو ریچارد داوکینز بود و همچنان بیل ماهر بود و نیل دیگریس تایسن بود و یک عالم دیگه بود، یا درباره آغاز حیات یا داستان امی موضوع علمی را تشریح میکردن. باز امی بیل ماهر پرسان میکنه از ریچارد داوکین، میگه زندگی چه قسم آغاز گردیده. یعنی ریچارد داوکینز کسی است که در نظریه ارتقا مشهورترین عالم است که کتابای از شهرت جهانی داره. باز ریچارد داوکینز برش میگه ای که زندگی چه قسم آغاز گردید ما هیچ چیز درباره از او نمیفهمیم. باز از بیل ماهر پرسان میکنه که تو چی نظر داری؟ باز بیل ماهر میگه شاید برعکس شده باشه و زندگی آغاز گردیده باشه و همه آنها خنده میکنن. این هم یک نظریه یا سپارک الکتریسیتی یا در اثر تشعشع الکتریسی یا اینمی برق یا اینمی شعاعات که چی میشه، میگه شاید به اساس از او شروع شده باشه. این یک نظریه بود که میلر در سال 1953 ارائه گردید که در زمان نمو شرایط را تشریح میکنه که گازهای میتان بود و هیدروژن بود و دیگر گازهایی بودن که با هم یک تعامل را اجرا میکنه و شاید زندگی آغاز گردیده باشن، که خود میلر باز نتانست قناعت علمای جهان به دست بیاره و اکسپریمنت از او موفق نشده بود. علما موفقیت چی را سازگاری را به اون نشان ندادن. باز اونمو بود که از این نظریه دیگه مردم صرف نظر کردن و نظریه های دیگر روی کار آمد که بالای از او هم ما تشریح میکنیم. اول نظریه که ما امروز بر شما تشریح کردیم سپارک آف الکتریسیتی یا هم اونمو به اساس برق که میگیم یا تندر میگیم، یعنی به اساس از این شروع شده که مرحله زور ما در ویدیوهای قبلی هم تشریح کردیم و اینجا هم ما بر شما خلاص برتان تشریح کردیم که میلر بود، استانلی میلر بود و این نظریه زور این مرحله را تشریح کرد و قناعت علمای جهان به دست ناورد و حالا میبینیم که کدام نظریه دیگری چی است، ببینیم که دیگر نظریات چی میگه و زمانی که را ما تشریح کنیم بعد از او درباره کامپلکسیتی آف دینی یا درباره پیچیدگی یا مغلق بودن دینی ما شروع میکنیم، اما با خاطر از اوی معلومات حتمی و ضروری است که شما باید بفهمید.
So the next theory is about clay. Unlike mud or other types of dirt, clay is very pliable, as well as it has these types of mineral crystals within it that could have allowed a rearrangement or arrangement of organic molecules into organized patterns. And that's, a basis of how a lot of, living things are, plants, animals, especially plants, having a very organic material structure needs to be created and enhanced in order for cells to understand their role within a plant or animal. So this concept of the first molecules being created by clay was first it came by Mr. Alexander Graham Cairns Smith, who was an organic chemist at the University of Glasgow in Scotland. And due to the fact that the material within clay is so different from other materials, being able to help organize these organic compounds together, really showed the types of potential patterns that could have created, living organisms. And so it's not widely known again, but it is something that we do talk about in classes, just because of the type of material it is. But we'll talk about more famous ones, like the next one will be about deep sea vents. نظریه دوم ما عبارت از آغاز حیات از کلی یا به اصطلاح دری ما بر او گل میگیم. از او می باشه که توسط یک عالم اسکاتلندی به نام گراهام می باشه که خود مسلک از او یک کیمیادان می باشه و از این با نظر خود که ارائه میکنه میگه که در گل موجودات عضوی که هستند به یک ساختمان منظمتر خوب شده بهتر شده و بر اساس از او میتونیم که ما بگیم که آغاز از او آغاز گردیده. البته این نظر هم چندان نظر مطرح جهان نیست، از این مطرحتر و خوبتر دیگری هم می باشه، اما این چیزایی هستند که ما در صنفا تحت نظریه آغاز حیات ما را مطالعه میکنیم و میخوانیم. این هم معلوماتی بود که درباره نظریه دوم که آغاز حیات از کلی یا گل می باشه که توسط عالم اسکاتلندی به نام گراهام این نظریه را پیش کرد و مسلک از او کیمیا بود و هم در ارتباط به مواد عضوی و خاصیت مواد عضوی ما او را مطالعه کردیم. و زمانی که ما میگیم کیمیای عضوی یعنی با موجودات حیه و همچنان مواد که انسان از استفاده میکنه و درباره مواد کیمیایی عضوی معلومات شما بسیار زیادی داریم که من خلاص براتون میگم. موادی که در ترکیب خود کربن نداره و رابطه اشتراکی داشته می باشه ما میتونیم بگیم که مواد عبارت از مواد عضوی است. هر غذایی را که شما در روزمره استفاده میکنین و مواد عضوی است. این نظریه دومی بود، نظریه نچندان مطرح، اما ما نظریات دیگری هم داریم. So now we'll talk about deep sea vents, which is something I learned a lot in my microbiology class last semester. Basically, a deep sea vent is at the very, very bottom of the ocean, and it's like a little volcano shape where, it has a lot of different types of temperatures within it, as well as surrounding it, creating kind of this interesting concoction of potential reactions to occur, because every reaction takes a certain amount of heat and energy as well as different chemicals. So what we know about submarine hydrothermal vents is that they're very hydrogen rich again. Anything with hydrogen usually allows something to be created. We need in order for water you need hydrogen. In order for plant matter you need hydrogen. Most things around us are made from hydrogen, or at least it's part of that connection or chemical structure. And then another important thing is within these hydrothermal vents there is a lot of chemicals as well as minerals that come together as catalysts to create reactions. A catalyst is basically anything that allows a reaction to go faster or to use less energy or use a higher amount of energy much faster. So a catalyst basically just makes some kind of reaction move faster in order to get the end product. And we see that a lot in vents, and we can also see a lot of giant ecosystems within these vents with various types of microorganisms, fish, etc., that you normally wouldn't see all together within one type of little ecosystem.
نظریه دوم یا نظریه سوم برنامه امروزی ما عبارت از Life begin at deep sea، یعنی زندگی آغاز گردید در اعماق ابحار یا بحرها شروع گردید، که در اعماق بحرها ولکان‌ها یا آتشفشان‌هایی بودند که تحت هدایت خاص، تحت حرارت خاص و همچنان در موجودیت هیدروژن که ماده اساسی و بنیادی می باشه، یک عنصر بنیادی می باشه، از او آغاز گردید با یک کاتالیست هایی که ما دو ارتباط داریم، ضرورت داریم، بر اساس از او آغاز گردید. اگر شما نمیفهمین که کاتالیست چی است، ما برتان کم معلومات میدم. کاتالیست عبارت از ماده کیمیایی هستند که یا در تعاملات کیمیایی را یا سرعت میبخشه یا کند میکنه، در اخیر بدون کدام تغییر باقی میمانه. بازم براتون تکرار میکنم، کاتالیست ماده کیمیایی است که در تعاملات کیمیایی سهم میگیرند، در اخیر بدون تغییر باقی میمانه. تعاملات کیمیایی را یا سرعت میبخشه یا بطیء یا کند میسازه. این تعریف کاتالیست است. در مواد عضوی هم کاتالیست ها معادلات کیمیایی ضرورت داریم و همچنان در معادلات بیولوژیکی هم ما به کاتالیست ها ضرورت داریم. مثالایش هم میتونیم کلسیم اکساید از جمله کاتالیست ها هستند. و چرا در چی کاتالیست ضرورت است؟ به خاطر از اینکه و خاصیت و کیفیت کاتالیست ها در دیپ سی یا در نظریه خلقت در اعماق ابحار چه قسم بوده، ما به کاتالیست ضرورت داشتیم که تعاملات کیمیایی را بیشتر کنه، یعنی سریعتر بسازه. ما به قسم یک کاتالیست ضرورت داشتیم که این نظریه سومی است درباره آغاز حیات که ما بر شما در او ارتباط هم معلومات ارائه کردیم. So obviously a deep sea vent, it's very hot, and there's a lot of reactions that occur, but also a lot of bonds that could break as well, which is one of the things that potentially makes it not the correct type of theory. So the other theory could be that oceans before a long time ago, 3 billion years ago, were just covered in ice. The entire world was covered in ice, and basically that allowed organic compounds to stay intact. Because yes, while some heat is needed, that's mostly just to create energy to break bonds together. But at the same time, too much heat can cause bonds to break more often, resulting in a lot of small molecules rather than more complex together molecules. And this is very important to think about. So actually could be the other way around, where ice and the cold allowed molecules, especially organic molecules, hydrogen, nitrogen, oxygen, etc., to come together and stay intact. And we can see this because, when you think of these fragile, organic compounds in the water, they're below the ultraviolet light of the sun. Back, millions of years ago, the sun was a lot less intense and it was a lot farther away in some aspects, resulting in, less damage. Nowadays, we can see how the sun is impacting us. It's getting closer and there's more heat impacting, especially like the polar ends of the world, the North Pole, the South Pole, ice is melting, and, people are getting more cancer around the world because, again, ultraviolet light from the sun can cause a lot of damage within your cells. So, there has to be this balance of heat as well as cold in order for there to be a sustainable environment or ecosystem for organic compounds to come together and then create something as complex as a cell. در ارتباط میتونیم بگیم که چه قسم با هم آمدن مواد یا عناصر طبیعی، مثلا هیدروژن، نیتروژن، تمام این عناصر با هم یک جای گردیدن و این معلومات یا یک چیز را تشکیل دادن، یا ماده های کیمیایی یا ماده های طبیعی را تشکیل دادن که به اساس از او هم آغاز گردید. اما قسمی که به شما معلوم است، حال ارتباط ما با توضیحات است و یک شعاع بنفش یا التراوایلت که میگیم، یک اشعه بسیار مضر و خطرناکی است که در زمان نبود و این یک مرحله بود یا یک کمکی بود که ما میتونیم بگیم که زندگی هم از آغاز گردید. و قسمی که بر شما معلوم است، مواد عضوی شکننده که با هم ترکیب گردیده بودند یا مرکبات مغلق
یا کامپلکس یا پیچیده را تشکیل ندادن، بلکه مرکبات ساده را بر ما تشکیل دادن که اونمو یعنی مرکبات ساده به اساس زمان، به اساس کاتالیست ها یا باز فعالیت از یا بیشتر گردید تا که مرکبات مغلق بر ما تشکیل گردید. این هم یکی از نظریه‌ای است که علما به اتکا میکنند که شاید زندگی یا آغاز حیات از این نقطه شروع گردیده باشند که اون باز عمر زمین به 3 بیلیون سال قبل گذشته چون این حادثه صورت گرفته. در وقت هوا هم متفاوت بوده به این زمان، دیگه ما نمیشه بگیم که هوای زمان با هم یکی بوده که شما این قسم فکر نکنید. و دوستای عزیز تشکر میکنم از پیامایتان. علیکم سلام. و مهمان ما هم همکار ما هم سلامای شما را علیکم میگه. تشکر. کوشش کنین این ویدیو را شریک بسازین تا دوستایتان با خبر شوه و معلومات را که بر شما به زبان دری و انگلیسی رای میکنیم، شما اگر بخواین این معلومات به دست بیارین، شما لازم است که در پانتون برین و چندین سال منتظر چنین مواد یا معلومات علمی و اکادمیک باشین. پس لطفا این ویدیو را شما شریک بسازین که هموطنان شما از این معلومات علمی آگاه و با خبر شوند. و درباره از اینکه کامپلکسیتی یا مغلق بودن دینی او را ما شروع میکنیم، اما قبل از او دانستن چنین معلومات کافی و ضروری می باشند. So now we'll talk about the next type of theory, which is all about DNA structure, and that comes from RNA. So the RNA world theory is something that's very popular as well versus the deep fat theory. I would say if you were to memorize any of these different types of theories, those are the two most popular and well recognized based on the various types of research that's been conducted about them. So, DNA is what's needed to create proteins, which is what, composes a lot of our body. But DNA, also gets help from RNA, which I'll talk about, more in the future, how RNA and DNA work together. This is just, simple information for right now. But basically, the information from DNA is stored within RNA and kind of serves as the in-between of DNA translating or becoming code for protein. So, RNA, it's existed for a long time, and it's in a lot of different types of organisms, and it acts as an on and off switch for genes. So the genes that creates, whether you have eyesight or whether you have, 2 arms versus having a tail, RNA is what helps create that on and off switch so that you get the proper genes for the type of organism that you are. But there's still a lot of questions about, how did RNA originate? And then, was it spontaneous? Again, was it from the earth or was it from the atmosphere? And then the nucleic acids or the various types of components of RNA, how did they start? So, while we're just barely understanding how DNA or cells were impacted from these various theories, this also causes much more research to go, we have to look at the background of the products that created the DNA or created the cell, and how did they, start? And then what if it gets even smaller from there and there and there? There might not be an answer, or there might be a specific answer, but, it's very important to recognize that there's always some kind of missing link to this puzzle. And, I don't think we'll ever have 100% the idea in the next couple of years, but we are starting to really focus on it and getting a lot of information, which is great. خب نظریه دوم یا نظریه بعدی ما که بسیار شهرت جهانی داره و بسیار هم یعنی این تیوری تا بالا میشه و نظریه ساختمان دینی است که ما قبلا هم درباره دینی بر شما معلومات دادیم. این نظریه به اساس ساختار دینی تشکیل گردیده که زندگی به اساس دینی به وجود آمده، اما یک دینی چه قسم به وجود آمده، ما به کمک آرینه ضرورت داریم. به اساس آرینه به وجود آمده. یک آرینه چه قسم به وجود آمده، دو نظر مختلفی می باشند، اما ناممکن است تا چندین دهه آینده ما نمیتونیم یک جواب قناعت بخش دیگه ارتباط داشته باشیم. اما این نظریه بسیار مهم و مشهوری است
کتاب بالا میشم درباره دی و درباره مغلق بودن دی که به اساس آرنی به وجود آمده یا به اساس کمک آرنی به وجود آمده که خود دی در ترکیب خود باز همون 4 قند داره که ATCG می باشه که درباره از هم ما با شما معلومات دادیم و ای که باز از دی مرکبات مغلقتر و پیچیده تری به وجود میاد که خاتمی از او به جسم و بدن انسان می باشه. یکی از جمله نظریه‌ای می باشه که از شهرت بیشتری برخوردار می باشه در ارتباط با آغاز حیات که حیات شخصم با وجود آمده. این هم نظریه بود زی در ارتباط با ساختار دینی، یعنی نظر به ساختار دینی یا کوشش کردن با یک تیوری بیاین که البته این تیوری نسبتا مشهورتر است و من خودم هم در این تیوری مطالعات بسیار زیادی داشتم که از او جمله مشهورترین علمایی که در خود اینمی تیوری کار کردن چه کردن اقرار از وحی بودن که ما اصلا چیزی نمیفهمیم، فقط یک نظریه است و این نظریه ما جواب تمام سوال ها را نمیدن، اما نظریه هستن که علما سر از او کار میکنن و یکی از نظریات دیگری بود. So now we'll kind of talk about the opposite argument to the RNA world hypothesis, and that's called the gene first model or metabolism first model. And basically this means that instead of using RNA as the complex molecule that started life, instead we focus on the various molecules that create a gene itself. And this can be, similar to just smaller molecules interacting with each other in various cycles of reactions that by accident might have caused, different parts of a cell to be created. And they could have been in situations or environments where when they were starting to react with each other, some kind of like skin or capsule surrounded them based on the material that they were made of, are, akin to like a cell membrane, something that held them together in some kind of like small bubble. And then, which then as it evolved and more reactions started, could have caused the origins of a cell and DNA. خب دوستای عزیز، نظریه دیگری که خلاف نظریه تشکیل آرنی می باشه که آرنی چه قسم به وجود آمده، او نظریه جن است، یعنی جن ها چه قسم به وجود آمده و فعالیت آنها چه قسم آغاز گردیده که باز این نظریه در مخالفت با آرنی قرار داره و امو قصه و داستان یا نمو تیوری خود از جن ها تشکیل میده که جن ها چه قسم به وجود آمده و خود این جن ها چه قسم نظر به زمان، نظر به حالت جغرافیوی و حالت کیمیاوی و مواد کیمیاوی که بودن با هم گرد هم آمدن و جنها تشکیل شده و جنها متو با ترکیب خود با مواد مغلقتر دیگری تشکیل یافته. این نظریه است که با نظریه تشکیل آرنی یا آغاز حیات از آرنی است دو با مخالفت است یا در خلاف از او، یک نظریه دیگری وجود داره که اینمی نظریه است و هر نظریه مطابق با حد و توان خود جوابای خود داره، اما در بین نمی 7 نظریات یکی از او هم نمیتونه که از معلومات یا معلومات علمی را پاسخ درست داره بتونه. تمام از او در یک بنبست قرار میگیرن که میگن در آخر ما نمیفهمیم، یعنی به این چیز اقرار میکنه تمام نظریات را که ما میخوانیم. So our next theory is also our last one, but one of the well-known ones. I think that, most people learn in elementary school, the concept of a comet or meteorite coming from Earth and, maybe, destroying the dinosaurs or, creating the dinosaurs at the beginning. Basically, this idea is known as panspermia. And it's the idea that life was brought from space or outer space to Earth. A lot of the, meteorites from Mars or just various types of, meteorites or,
different types of asteroids, etc., from other, star ecosystems, comets could have, had different types of microbes on them that then, when landed onto the Earth or, created some type of reaction, again, there was that causing of heat and various other types of molecules within the atmosphere of Earth, as well as potentially the ocean or the soil, could have intermixed and then created more complex organisms, or these microbes themselves just came from other planets and then started to evolve over time. So that's kind of, this whole idea of the outer space or outer planets causing life here on Earth. خب نظریه دیگری که از شهرت برخوردار است او نظریه ای است که شاید آغاز حیات از یک سیاره دیگه باشند که میترویت ها میگیشه. ای از جمله سنگ های آسمانی است و از جمله سنگ های تخریب کننده است، یعنی باعث تخریب میشن که این سنگ ها آمدن از مثلا سیاره های مختلف و طور مثال مریخ و در این سنگ ها میکروب های وجود داشته از مریخ که با این باعث از بین رفتن دایناسورها همچنان میگرده و این نظریه است که همی داروین پرستان هم به چی میکنه که همی شهاب های سنگی بودن که دایناسورها را از بین بردن و این سنگ های تخریبی که از فضا میایه با زمین برخورد میکنه و را به نام میترویت ها یاد میکنه که این سنگ ها آمدن باعث آغاز حیات در زمین گردیدن و این خود این سنگ ها در ترکیب خود میکروب هایی داشتن که باز و نظر به مطابق زمان و نظر به مخالطشان با زمین سازگاری نشان داده و اونما به اساس و زمان یا چی شدن ارتقا پیدا کردن یا هم بزرگتر گردیدن، پیشرفته تر گردیدن و مرکبات مغلقتری را به وجود آوردن. این هم از جمله نظریاتی هستند که در ارتباط به زندگی یا آغاز حیات چه قسم بوده. اینی 7 نظریات مختلفی بودن که ما بر شما پیش کردیم. So now we'll go ahead, I wanted to talk about the various theories because a lot of people had questions last time about, the origins of life or the origins of cells. And, obviously these are still theories. They're not, 100% proven as well as 100% disproven either. But they are interesting, ideas, and having that knowledge to consider how, different types of molecules interact with each other, the importance of temperature, whether it's very hot or very cold, as well as the different types of materials, whether you're using something like a piece of clay or dirt versus using, ocean water, or the atmospheric changes within the sky, to even further beyond that, the outside, galaxies and stars and comets, etc. And honestly, they could all have been something that impacted how, organisms started. But, just learning about these theories is an important first step to understanding, the ideas of how cells were created. And then we can now move on to more complex things about DNA. So I'll talk about DNA replication now. خب دوستای عزیز، در امی معلومات را که ما بر شما ارائه کردیم در نیم ساعت، تمام از این بر اساس اینمی استفاده شده بود که مثلا زندگی چه قسم آغاز کرده و نظریه های مختلفی در ارتباط بود و این چیزی بود برای شناخت دی ان ای که مغلق بودن دی ان ای چه قسم است. شما لازم و ضرور میبینید که شما باید این معلومات را داشته باشید. پس حال ما میخوایم امو بحث بنیادی ما باید شروع شود که در ارتباط با مغلق بودن دی ان ای است. شروع میکنیم. So, why is DNA replicating in the first place? DNA needs to replicate because it's the genetic DNA that defines every cell. Each cell has some type of DNA within it in order to give it some type of functionality. So before a cell can duplicate, it needs to have the ability to divide itself into what we call daughter cells. And that occurs through mitosis or meiosis, which are different types of cell replication.
And they each have very specific steps within them that I'll talk about another time. I just want to go into the simple idea of what cell replication, the steps of it and the ideas of it. But basically, the DNA is found in the nucleus. So that small circular area that I showed before in the last program, that's where we have DNA within animal cells and plant cells. It's a little bit different for the DNA of smaller organisms like bacteria because it's more free floating for them. They don't have a specific nucleus necessarily. And the reason we have a nucleus is to, keep the DNA in one area and to keep it protected. That way it can replicate in an easy way and then have the correct number of chromosomes, again, which I'll talk about more in detail later. So the process of DNA replication, it has several steps, and it includes various types of proteins that are called replication enzymes. An enzyme is basically something that causes some kind of catalysis, of which we talked about before earlier. Again, catalysis is, making some kind of reaction happen faster, and that is what an enzyme does. So these proteins are replication enzymes that help to make the process of DNA faster. And again, replication is, you need RNA, how we talked about that RNA world theory. RNA is part of, allowing the replication of DNA. So in eukaryotic cells, which are animal cells and plant cells, DNA replication occurs in the S phase of interphase, which is basically a specific step within either mitosis or meiosis. And I'll make sure next time to kind of show that. Let's go ahead and go to slide 16 so we can get a more, we can have a figure of what it looks like. And then people can understand more of the structure of a DNA itself when it's replicating. The reason why DNA replicates, again, is for cell growth. Maybe it has to repair itself, or it needs to kill a specific cell and make a new one entirely so it's healthy, as well as reproduction of organisms. So some key takeaways: deoxyribonucleic acid, DNA, is a nucleic acid that has three main components, like we talked about last time. A deoxyribose sugar, a phosphate, and a nitrogenous base, are basically a base that has a nitrogen within it. DNA, again, is that genetic material for an organism, and it's important that it gets copied properly within its daughter cells so that mutations don't occur. Now, replication involves, creating identical helixes or that curved shape of a DNA that's double-stranded. Again, enzymes are vital to DNA replication because they help catalyze the various important steps in the process. Again, catalysis is rushing or making energy or creating something so that a reaction will go faster. The overall DNA replication process is extremely important for both cell growth and replication in organisms. Again, it's very vital for repair. I'll take a break here and then I'll come back and talk about the structure of it. خب دوستای عزیز، باید بگیم که درباره رپلیکیشن یا درباره کاپی شدن دینی یک موضوع مهم و حیاتی می باشه برای بدن انسان و در ارتباط با تمام موجودات حیه یا زنده. چرا بنیادی و اساسی می باشه؟ به خاطر از اینکه این زمانی که رپلیکیت میشه باعث زنده بودن ما میشه. در این ارتباط ما دو مرحله داریم که یکی به نام انقسام حجروی یا شما آشنایی دارین، یکی مایتوزیس است، یکی میوزیس است که دو نوع انقسام حجروی می باشه که دو دی خود از او به انقسام ضرورت داره و به خاطر از اینکه به انقسام ضرورت داره ما به کاتالیست ضرورت داریم. کاتالیست ما قبلا بر شما تعریف کردیم، اما کاتالیست بیولوژیکی را به نام انزایم یاد میکنه. بدن انسان دو قسم ترشحات داره، یکی اگزوکراین یکی اندوکراین، یعنی ترشحات خارجی و ترشحات داخلی. ترشحات داخلی را به نام انزایم یاد میکنه و همچنان این را ما میتونیم بگیم که کاتالیست بیولوژیکی یاد میکنه که ما در اقسام حجروی با کاتالیست های بیولوژیکی ضرورت داریم که این اقسام صورت بگیره و همچنان دی در قسمی که قبلا ما براتون گفتیم از یک دوزینه دوچرخه‌ای
یا زینه رابطدار مثالش براتون بگیم تا خورده تشکیل گردیده که سه دانه چیز از او بنیادی می باشه یا سه مرکبات از او بنیادی می باشه که عبارت از قند است، فسفیت است و نیتریت است که در هر زینه از او از این قندها یا از این مرکبات تشکیل می باشند و بعد از او چهار چی هستند که ایتی و سی جی است که در روی ارتباط هم ما با شما معلومات دادیم. زمانی که همی دینه ریپلیکیت میکنه یا انقسام میکنه این باعث حیات ما میگرده و اینمی است که زندگی آغاز میگرده و دینه بنیادی ترین یا کتاب زندگی ما را تشکیل میده که تمام خصوصیات بدن انسان به او ارتباط میباشه. بازم برتان میگم به طور خلاصه که بفهمین انقسام دینه باعث حیات ما میگرده و یکی دینه انقسام کنه ما به کاتالیست بیولوژیکی ضرورت داریم. کاتالیست هم قبلا براتون معرفی کردم. کاتالیست بیولوژیکی را به نام انزایم یاد میکنه. بدن انسان دو قسم ترشحات داره، خارجی و داخلی که اگزوکراین و اندوکراین میباشه که بر از او ما انزایم میگیم که در داخل بدن انسان ترشح میشه و اینمی ترشحات انزایم باعث انقسام دینه میباشه که باز باعث حیات ما میگرده یا باعث زنده بودن ما میگرده که دو مرحله داره، میتوزیس و میوزیس میباشه که او را هم ما بر شما تشریح خواهیم کرد شدتر. البته دوستای عزیز تشکر از کامنت های مقبول و نیکتان. کوشش کنین این معلومات با دوستای دیگرتان هم شریک سازید و ما همچنان درباره شکل و تعمیر هم تشریح کردیم که ساختمانش چه قسم است. شما در تصویر دیده میتونین این هم ساختمان دینی می باشه که باز بر شما میخوایم به پرده نشان بدیم این ساختمانش است و این مرحله تقسیم از این می باشه که اینجا تقسیم گردیده یا انقسام یافته. So again, we'll kind of go back to that structure. In order for the reason why DNA is in this double helix shape is because the twisting allows DNA to be more compact, which basically just means it's taking up less area. And then as DNA is fit into that small nucleus, it has to become even more tightly coiled into these more specific types of structures called chromatin. And chromatin is basically just condensed forms of chromosomes or the various types of gene sequences that are needed for cell division. So before DNA can replicate, these chromatin within that nucleus have to start to loosen up. And you can see in that photo there, if you were to think about how DNA would look like if it was being replicated, you can see here there's kind of the two sides of the strands, and they're starting to be built together. But if we're talking about chromatin itself, chromatin usually has to loosen up first in order for that replication to occur. So there's only about 3 or 4 steps in order for the preparation of replication itself. So the step 1 would be replication of fork formation. Before DNA can be replicated, the double-stranded molecule must be unzipped. If you look at this image and just looked at the outer strands, those 2 strands used to be together as one strand of DNA, and they were before twisted into the chromatin in a double helix so that they would make less space and fit inside of the nucleus. But now you can see that they're unzipped. And again, each part of the bases of DNA is A, T, C, or G, adenine, thymine, cytosine, and guanine, and they form pairs together in order to create the 2 strands. So those pair bonds were basically separated. Again, adenine is only with thymine, and cytosine is only with guanine. So in order to break these bonds, we basically use this enzyme. Again, an enzyme is some kind of protein or molecule that creates a catalyst or basically rushes some kind of type of reactivity or reaction. So this enzyme is called DNA helicase. DNA helicase, again, is basically what separates the bonds of these 4 different types of bases to separate the 2 strands. And then we have kind of at the very end this Y replication. If you look at it sideways, it kind of looks like the shape of a Y. And that's basically that very end part of it, or the end of the Y, is the replication fork. And this is the area where, is kind of used as a template or the starting point to start another strand on each side of these separated strands.
So the direction for DNA in both strands is the 5' end and the 3' end. And that just has to do based on what's the side end or the side group of the DNA backbone. So the 5' end of a DNA strand is a phosphate group, while the 3' end of the DNA strand is the hydroxyl group or an OH group. So that's how you know the direction of it. Again, if it's the 5' end, you'll see a phosphate group or, a P, some kind of complex form that way. If it's the 3' end, it has an OH group or hydroxyl group. And this is very important. The directionality of DNA is what allows replication to occur. But it's bidirectional. The bottom strand could be 5 to 3, and the top strand could be 3 to 5. And so that means that replication will occur on the opposite ends of each other. So it'll start in different ends. That's why the replication fork is bidirectional. It's going in two different directions, basically. So the 3 to 5 end direction is always known as the leading strand. So you should memorize that. When you're going from the hydroxyl or 3' end group to the phosphate group, the 5' end group, that's the leading strand. The lagging strand is the strand that's going in the opposite direction. It's going from a 5' end group or the phosphate group to the 3' end group or the hydroxyl group. And that's known as, again, the lagging strand. And they just have names like this because, again, they're going in different directions. And when you think about it, leading usually is the one who knows what they're doing. They're going into a direction that's very simple and it's very easy to do. Well, the lagging strand, because it's going in this weird opposite direction, there's more complexity to it, and we have more work to deal with. We have these Okazaki fragments that we have to create in order for it to connect at the very end. So that's the first step, and then I'll go on to the second step in just a bit. خب دوستای عزیز، درباره انقسام دینه یا درباره کاپی کردن خود دینه ما با اولین چیزی که ضرورت داریم، قسمی که شما همی ساختمان دینه را میبینین یک ساختمان رابر مانند تاو خورده زینه مانند می باشد. پس در قدم اول ای باید چی شوه؟ ای باید خلاص شوه. اینمی زنجیری را که شما دارین یا باید خلاص شوه. فهمیده شدی؟ باید از هم یعنی در بین در وسط با دو تا باید تقسیم شود که در هر قسمتی که تقسیم میشه ما باید اون مجوره های ما همیشه در حالت های خود می باشه که آدینین با تایمین می باشه و سایتوزین با گوانین می باشه. اگری در جای خود نباشه باز اون مشکلات خود داشته می باشه که باز اگر در قسمت OH یعنی در زینه های ما اگر همی قسمت های مثلا قسمت های OA زینه های ما اگر در OH از بین رفته باشه یا تقسیم شده باشه این را به نام گروپ هیدروکسیل یاد میکنه. اما اگر در نقطه پی قطع شده باشه این را به نام فاسفیت یاد میکنه. دینی مرحله چی شده؟ انقسام صورت گرفته و نمون ساختمان زینه مانندی که به نام دینه میشناسیم در این ساختمان چی شده؟ قطع شده که ترکیب از اون 5 و 3 می باشه، همون ترکیبی هست که با هم ما داریم. بعد از او موضوع مهمتر از او است که خود اینمی کروموزوم ها که کاندنس از کروماتین ها می باشه در هسته که وجود داره یا با اساس چی میشه از بین رفته میره و کوتاه شده میره که خود از یک مرحله حیاتی برای بدن انسان می باشه که صورت میگیره و به اساس اینمی انقسام های دینی ما زنده میمانیم و باعث حیات ما می باشن که می کروماتین در اساس تقسیمات مختلف ما زنده میشیم و حیات ما ادامه پیدا میکنه. این درباره مغلق بودن دینی می باشه و خود تقسیم دینی به اساس یک هدایت می باشه، یعنی خپل سر بگیم یا خود سرانه بگیم نه، بلکه به یک ترکیب منظم خود از این انقسام از این صورت میگیره که اگر انقسام از این
در رشته بین AT و CG اگر با OH ختم شده باشه، با معنای ازی که با گروپ هیدروکسیل خاتمه یافته. اما اگر انقسام ازی با گروپ P یا فسفیت ها که می باشد تقسیم صورت می گیره، باز با P خلاص میشه. اما باز زو هم این انقسام ازی به شکل مشخص و منظم می باشه که 5 و 3 می باشه. اونم گروپ هایی هستن که در خاتمه های امی 4 ایتی و سی جی ما یا بین امی 4 جوره های ما می باشه. این یک انقسام یا ریپلیکیشن دی این ای می باشه که ما برای ضرورت داریم و برتان در حد توان ما تشریح کردم و ترجمه کردم که یک دی این ای چه قسم انقسام میکنه یا به دی این های دیگری تبدیل میشه. و بازم برتان میگم قسمی که ساختمان زیر شما میبینین، این ساختمان زینمانند باید از بین وسط نصف شود تا انقسام صورت میگیره و زمانی که نصف میشه رشته کروموزوم های ما هم در هر بار کوچکتر میشه که او بحث ما نیست و بسیار به جزئیات از اون نمیریم. فعلا این معلومات برتان کافی است. So now we'll go ahead and talk about the second step, and that's where we're stopped for today. So, again, the replication, it needs to begin by first basically just separating those two strands away from each other, creating that Y shape, a replication fork kind of shape, and then, which causes those 4 base pairs to separate from each other. And then we have those 2 directionalities, the 5-3 directionality as well as the 3-5. But for the second step, it's called the primer binding. So the leading strand is the simplest to replicate, like I was saying before. Once the DNA strand has been separated, a short piece of RNA called a primer, this is why RNA is important for DNA replication, it goes to the 3 end of the strand, again, that OH group, and the primer basically binds to the starting point of replication, or the very end of that strand. And primers are generated by the enzyme DNA primase. Again, so an enzyme type of protein that causes some kind of reaction to occur. So these enzymes, these DNA primases, create these RNA primers to then bind to the end of that leading strand, or that 3-end strand, to start replication. And then once that starts, you basically elongate that strand. So now we have this empty strand by itself, we add the DNA primer, and then we start the elongation, which is the 3rd step. خب دوستان عزیز، میخوایم درباره مرحله دوم انقسام از این صورت براتون تشریح کنم. قسمی که در مرحله اول براتون تشریح کردیم، انقسام از این به صورت مرحله به مرحله می باشه که حال مرحله از این کوچکتر است. من کوشش میکنم دوستان عزیز سکرین بر شما بزرگتر چی کنم، با امید از که من اینجا فول سکرین زدیم. نمیفهمم که آیا به دوستا حال هم کوچک معلوم میشه یا خیر. If you could excuse me, does it still look small or it's bigger? I think it's the minimized. If you click the view and then present, it should become larger. Okay, let me try, because here I did click on the full screen, but I think maybe it has another option. Let's try this one. Not really. Yeah, I think this one works, right? Yeah, I think that's good for today. Next time we can go into more detail about the various parts of the DNA replication. This photo itself is just very general, and we can always add any of the images that you would like on the comments as well. So we'll go ahead and add that later, but I'll go ahead and let you talk about the step 2 process.
خب دوستای عزیز، در ارتباط به مرحله دوم از این، البته مراحل مختلفی داره که مراحل از او مغلقتر و پیچیده تر است که برای کسایی که مثلا معلومات ابتدایی و عادی داره مشکل است که او مراحل جذب کنه یا درک کرده بتانه. و ما اگر بگیم در بیولوژی سختترین عنوانی که همه از او سردرد میشه چه میشه نمی انقسام حجروی و انقسام دینی می باشه، چون مراحل بسیار مختلفی داره و شما باید مرحله با مرحله هر مرحله زور شما باید تشریح کنید که در ارتباط هم این انقسام مرحله دوم از این می باشیم که ما در مرحله اول با شما گفتیم که خود از این به یک ترکیب خاصی صورت میگیره یا بر اساس یک انقسام منظم و هدایت شده صورت میگیره و این انقسام از این سر به خود نمی باشه بلکه به یک انقسام منظم و هدایت شده می باشه. اگر در مثلا در جوری 5 خلاص میشه یا در جوری 3 خلاص میشه یا اگر در گروپ فاسفیت خاتمه میابه یا همچنان در گروپ هیدروکسیل که در بین 4 جوره ما که ATCG می باشه صورت میگیره. بعد از این مرحله دوم از این می باشه که به طور منظم هدایت پیدا میکنه و اینمی مرحله ما ادامه پیدا میکنه به مرحله بعدی تری از این که او را هم ما در برنامه های دیگه ما بر شما تشریح میکنیم. این دو مرحله از انقسام دینی یا رپلیکیشن دینی می باشه که ما بر شما تشریح کردیم و بیان کردیم که تمام از اون از بین رفتن زینه می باشه که امو انزایم هایی که دو کمک میگیره و امو پرایم هلیکس می باشه که دی سهم بسازای خود داره من حیث انزایم که کمک میکنه امو مرحله دوم ما را هم کمک کنه و در انقسام از کمک بگیره. و ما در برنامه بعدی هم میتونیم که درباره خصوصیات بعدی یا درباره مراحل بعدی از او بر شما تشریح کنیم. خب دوستای ما بسیار زیاد سوالاتی داشته و تشکر میکنیم از اینکه مثلا ویدیو را شریک ساختین با دوستایتان و فکر کنم که مشکل هم رفع گردید شما دیدین زوم به شکل بهتر از اون. Do you think we should take some questions from our viewers and it will be enough, or you want to explain further? Yeah, I think we'll stop here for today. Next time, I'll talk about the last 2 steps of DNA replication and the various parts of it. And then we'll go into learning about how DNA, RNA work together to create proteins. But yeah, I just wanted to say, thank you to everyone who's watching, who shared, who's commenting. Comments like, from Momina Mahajer, thank you so much for those great comments like that. I really appreciate it. And I hope to continue to share informative information for everyone. خب برای امروز اینمی خبرنامه کافی است. ما در برنامه بعدی خود مراحل دوم، سوم و چهارم از رو بر شما تشریح میکنیم و تشکر میکنیم از تمام برادران و خواهران که نظریات مثبتی داشتن و در اشتراک و در شیر کردن برنامه با ما همکاری کردن، خاصتا از مومنه مهاجر از نظر و کامنت نیک از او و همچنان از تمام دوستان. برای امروز این مقدار کافی است. اگر کدام سوالی دارین ما کوشش میکنم که 1، 2 یا حداقل 3 سوال در ارتباط داشته باشیم. If we could only take 3 questions, that will be okay. Yeah, and please, send more questions. If we don't get to them today, we will make sure to incorporate them in future lessons. Obviously, every question will be a part of lessons as well. So. خب میتونین ما 3 سوال با هم خواهیم داشت و میتونین شما در ارتباط هر قدر سوالی که دارین از ما بپرسین تا در برنامه بعدی یک بخشی از درس ما، یک بخشی از عنوان ما، چون دو مرحله دیگه ای که این اقسام از یا رپلیکیشن از او است که خلاص شود، بعد از او ترکیب RNA را با DNA میخوانیم چه قسم پروتین میسازه
و یک بخش از سوالات ما، یک بخش از برنامه ما جواب به سوال های شماست. حالا هم اگر شما سوال دارین در ارتباط برای ما میتونین پرسان کنین، چون ما تیوری از اینکه چه قسم حیات در روی زمین آغاز گردیده و شما تشریح کردیم. شما میتونین درباره 7 مراحل پرسان کنین، یا هم اگر درباره دینی شما سوالی دارین ما میتونیم دی برنامه وقت داشته باشیم یا سهم بتیم برشان. فقط 3 سوال میتونیم بگیریم مطابق برنامه. تشکر. دوستای عزیز اگر شما سوال دارین میتونین سوال بپرسین. 3 سواله و بعد از او برنامه خود پایان میبخشیم. خب دوستای عزیز ما منتظر سوالای شما هستیم. We are waiting for our friends, our viewers. They could ask their questions and then we are done with our show. خب دوستای عزیز اگر سوال دارین سوالتان بپرسین. در غیر صورت برنامه ما خلاص شده. موضوعاتی را که ما میخواستیم باید تشریح کنیم تشریح کردیم و در برنامه بعدی ما مرحله 3 و 4 می باشه و همچنان که ترکیب آرنی و دینی چه قسم پروتین به وجود میاد و همچنان اگر شما بسیار زیاد سوالات دارین میتونیم که در برنامه آینده یک بخش از او باشه. حالا اگر دوستای عزیز سوال دارین بپرسین تا ما جواب از او را بتیم بر شما. فعلا در غیر صورت برنامه ما پایان یافت. دیگه کدام موضوعی نیست که ما باید به تشریح از او بپردازیم. I don't have questions. Thanks a lot. Good night. حلیم افغانزای برادر گفته که من کدام سوالی ندارم. تشکر از برنامه شما. میبینیم اگر بیننده های دیگه ما سوال دارن. یک برادر ما شاید از تاجیکستان باشه، از روسیه، از تاجیکستان دیگه به زبان روسی از پیش ما سوال پرسیده. خوشبختانه که روسی را ما یاد داریم. ورزی تشریح کنم. ایدیبک نیازوف از تاجیکستان فکر کنم گفته که ما در کجا سوال بپرسیم. تو میتونی ایدیبک برادر در می کومنت سوالات ارائه کنیم، ما کوشش میکنیم جواب به او ارائه کنیم. خب یک دوست ما گفته که من وقت آمدم. خیره، میتونی تکرار برنامه را ببینی هم در چینل یوتیوب ما که افغان داوا می باشه و همچنان در صفحه ما میتونی برنامه را تکرارا ببینی. خب Yeah, I think there was a question earlier about like where to find books or material. I would say, you know, YouTube is a great source, Khan Academy, as well as going to your local library or university. You know, Chegg is something online as well. And there's a lot of free PDFs. If you go to like academia.com or academia.org, I think they have a lot of free textbooks on there that people can read information from. But I think from here in the US, I have the English website, but I think in other countries, hopefully it'll be in that language. And then, you know, again, if there's, oh, I see there's a question now, so we can talk about that. دوستای عزیز اگر شما میخواین که مثلا معلومات علمی داشته باشین یا میتونین و تمام چیزا چی دسترسی ندارین، میتونین از کتابخانه محلی شما برین کتاب علمی را به دست بیارین. اگر با او دسترسی ندارین یا مثلا کتابخانه محلی ندارین، برین در یک مثلا خان اکادمی از جمله مشهورترین وبسایت علمی در سطح دنیا می باشه که معلومات های زو موثق علمی می باشه و همچنان میتونین از وبسایت اکادمیا که من خودم عضویت از را دارم، یکی از بهترین سایت هایی است که شما میتونین معلومات به شکل پی دی اف به دست بیارین که واقعا من چند کتابی که از داشتم بسیار اکادمیک، بسیار علمی و سویه بسیار زیاد بالا می باشه.
یکی شخص به نام جان سمیت سوال کرده که I have a question, can the theory of evolution explain the origin of life؟ میگه آیا نظریه فرگشت میتونه که آغاز حیات بر ما تشریح کنه یا خیر؟ این دوست ما فکر کنم از خب من میخوایم میره جواب بدم. این دوست ما از نظریه فرگشت آگاهی نداره. نظریه فرگشت اصلا با آغاز حیات سرکار نداره و این I can answer it. ارتباط نیستن. خب او نظریه دیگه است و نظریه آغاز حیات است، با هم در ارتباط نیستن. These are two different theories and evolution has nothing to do with the origin of life. Yeah, so in regards to Darwin's theory of evolution, that isn't specifically a theory on regards to the origin of cells or life. Those other 7 theories I talked about earlier, those are the main 7 that most people are looking into or researching. But the Darwin's, theory comes to the progression of animal species afterwards. How did they change over time in order to best survive in their type of circumstances or environment? Obviously a long time ago there was more water, so having different types of gills or different types of skin or breathing ability, lung capacity, for example, would have changed within different types of species, as well as being able to survive in various ways. Before, there were birds who might not have been able to fly, but due to the need to migrate or to gain food or run away from or fly away from their predators, they developed more complex wings and as well as beaks. The different types of beaks that birds have changed over time based on the type of food that they were surrounded with, whether it was harder foods, softer foods. That's just like one example, obviously. But the theory of evolution, it has basically the concepts and ideas of how everything is connected and changes afterwards in regards to living organisms after cells and the origin of life. So it is connected, but it wouldn't really explain the origin of life or cell theory. خب دوستای عزیز، یک دوست ما یک آدرس دیگر هم بر ما در اشتراک گذاشت که عبدالرحمن آنلاین کتابتون یا عبدالرحمن آنلاین کتابتون. شما میتونین معلومات خصوصا کتاب های در این پشتو را از او به دست بیارین به شکل PDF. و ایدی بیک برادر از تاجیکستان گفته که من در برنامه آینده شما سوال خواب پرسیدم، به زبان روسی گفته و همچنان یک میخوایم که حرفای دوشیزه پوپل بر شما تشریح کنم با وجود که معلومات ما ارائه کردم، اما و هم بزرگی کردن به این سوال پاسخ دادن که نظریه ارتقا یا نظریه فرگشت یا نظریه ایولوشن مراحل حیات بر ما تشریح میکنه. چه قسم حیوانات از مرحله آب و مرحله خاک میره و پیش میره، اما نظریه ایولوشن یا نظریه فرگشت یا نظریه ارتقا با نظریه آغاز حیات نه ارتباط داره و نه همون را تشریح کرده میتونه. دو چیز کاملا مختلف است که باید دوستای ما آگاهی داشته باشن که سوال باید درست کنن و کاملا یک مرحله دیگه می باشه که با بحث امروزی ما اصلا در ارتباط نیست. خب فکر کنم دوستای عزیز سوالای شما را به اندازه کافی ما جواب دادیم. تشکری میکنیم. این بود برنامه امروزی ما که بر شما تقدیم کردیم. شما اگر سوالی دارین شما میتونین حتی اگر تکرار برنامه را ببینین شما سوالایتان بپرسین. ما بر سوالای شما جایی میگذاریم که در برنامه دیگه اما یک بخش از برنامه آینده ما پاسخ به سوالات شما می باشه که مربوط عنوان باشه و موضوع بحث برنامه ما باشه. ما به شما انشالله او را تشریح میکنیم. خب تشکری میکنیم از دوشیزه پوپل که بزرگی کردن. Yeah, just real quick, I think we were talking about Idibak Nisya from Tajikistan. Yeah, if you have questions, just go ahead and feel free to write in the comments, and then we can always get back to you now or later. So anyone who has a comment or like a question, you can just put them in the comments, and don't worry about that too much. Yeah. بازم
ایدی بیگ برادر میتونی که سوالای تا کامنت کنی، ما سوالای شما را میگیریم در بخش از برنامه بعدی ما جایگزین میکنیم و میتونیم سوالای شما را جواب بدیم. هر سوالی که شما داشتین از ما بپرسین، ما بر شما جواب میدیم. بازم تشکری میکنم، تشکر بسیار زیاد از شما بیننده ها، از همکار ما دوشیزه پوپل که بزرگی کردن در برنامه ما اشتراک کردن. بازم یک تشکر بسیار زیاد، شما را به خدای یکتا و به همتا میسپاریم و همکار ما هم حرفای خود را خواهند داشت. Yeah, thank you everyone so much. Tashakkur. Yeah, if you have more complex questions, go ahead and feel free to email me as well if you have more questions than one. My email is universalfinanceacademy@gmail.com, and I'll make sure to put it in the comments. So if you have more than one comment or you have a more complex comment, feel free to email me there. Thank you so much, Mr. Sahag, for having me on the show again. My pleasure. اگر شما سوالهای بیشتری هم دارین، با آدرسی که دوشیزه گفت شما میتونین از آنها بپرسین و ما او را یک بخش از برنامه دیگه ما خواهیم داشت. بازم تشکر بسیار زیاد. برنامه ما با پایان می‌یابد. شما را به خدای یکتا و به همتا می‌سپاریم. Be safe and healthy. Khudafis.